ya mafumu kuti mu utumiki wa kumasana kuno. Ne ndikulandireni mdzina la Yesu Kristu mfumu ya mafumu kuti amen. Tilibe dzina lina, tilibenso kuchita kwina, koma tonse tikuyang'ana pa mtanda, kuyang'ana pa imfa ya mbuye wathu Yesu Kristu, ndipo tsogolo lathu tikuyang'anizana ndi kubwera kwake kumene kuchitike posachedwa pa kati nkotheka kumeneko kudzakhala kukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano la nkhani iyi yotchedwa kupembeza. Mwa njira ina kupembeza kuli ndi malire, ndipo kudzatha zigawo ziwiri. Kudzakutherani panokha pamene mudzachoke dziko lapansi mu njira ya imfa. Mwayi wopembeza udzatha tsiku limenelo, koma mutakhala ndi mwayi ndi kukhalabe ndi moyo kufikira mkucha tsiku ilo, dzana ilo, wiki iyo, chaka icho, mwezi uwo, sabata ilo, nyengo iyo, masekansi awo, maola awo, pamene ambuye akubwera. Iye akadzalisa lipenga kukwatula okhala ndi moyo pamodzi ndi ogona kumanda. Sakubisireni mpingo wa Mulungu ku dziko lonse lapansi, kumeneko kudzakhala sokutha kwa kupembeza ku nthawi yoyamba ya dziko lapansi. Ngati tikapembezenso, tikapembeza mu dziko lijalo, tsiku lijalo, pamene tikusonkhana kwa Tate amene anatiyitana. Kotero kupembeza uku, kusonkhana uku, kuli ndi malire, sikukupitirira kwa muyaya. Tilole kuti tizipembeza tikuyang'ana malire akupembeza kwathu. Mbiri ya Bible imatiuza kuti lipenga likadzalira, ogona kumanda pamodzi ndi oyera mtima adzakwatulidwa. Koma limenelo silidzakhala lipenga losiriza. Anthu adzakhalapobe ku dziko lapansi kuti akumane ndi ina mwa miliri imene inanenedwa ku Baibulo, ayende mu nyengo imene kupembeza kapena kusapembeza kudzakhala kulibe ntchito, chifukwa mawu a Mulungu adzakhala atatsekedwa. Kotero kuti dongosolo linalo lilibe ntchito kwa iwo amene afuna kulowa mu ufumu wa Mulungu. Dongosolo loyamba lakuuka kapena kukwatulidwa ndiye lofunika kwambiri kuti munthu ayikepo mtima wake wonse awike panjanje. Kodi abwera woletsa kuti tisapembeze, koma ife tipembezabe. Kodi chipembezocho chifika pakuti ena agwidwe, aphedwe, koma ife tipembezabe. Inde nthawi ya kumpembeza Mulungu ili ndi malire. Pamene tili ndi moyo, nthawi yabwino ndi ino yakufunafuna nkhope ya Mulungu. Chifukwa kapena mawa mu njira ya imfa, kupembeza kwanga kudzakhala kuti kwatha. Ndidzakhalanso ndilibe mwayi ukapembezaso ndili pamanda, kaya ntasungidwa kutiko, sindidzakhalanso ndi mwayi wopembeza. Inde ngati ambuye adzabwere ulendo kupita kumwamba nandisiya pa mkwatulo, ndidzakhalanso ndilibe mwayi wopembeza kapena kufunafuna nkhope ya Mulungu. Dongosolo ili lakapembezedwe lili ndi malire. Mmene Mulungu wakuyitanani chonchi kuzakusonganisani pamodzi. Iye njala yake ndikumva mfuwu wa chiyamiko kuchokera kwa amuna ndi akazi. Njala yake ndikufuna mabondo atagwada pansi kulambira iyeyo. Njala yake ndikufuna kuona lilime likuvomereza ambuye ndi mpulumutsi. Inu Yesu ndiye mpulumutsi wanga. Njala ya Mulungu kumwamba ndi msonkhano wa okondedwa ache mwachikondi cha chidzalo chopitira kumwamba, ndipo pamene pali diso lake. Koma kupembeza uku kukupita kumalechereche sikusapezekanso posachedwa pompa. Tamverani,
malingani nthawi imene taponda tikuyang'anisana ndi mapeto a nthawi ya pansi pano. Kupembeza kopembeza pagulu ndikuziwiseni mpingo kupita kokatha posachedwa. Church chikusamukira ku nyumba. Kupembeza kodi amapembeza ku Chichiri, amapembeza ku Mulodza, amapembeza ku Bangwe, amapembeza ku Ndilande, inde kukupita kokatha posachedwa. Chipembezochi chikusamukira ku makomo. Ngati sichikakhala pa khomo, destination ina ndi kuchire ku Nkhalango, kumene anthu adzabisala kumapanga ndi kumatanthwe, uko akusakasaka nkhope ya mulungu wawo, chifukwa Satana watembenuza nkhope yace kutembenuzira oyera mtima. Iwo amene akufuna kulemekeza mulungu sakwaonera kukondwa, akufunisisa Satana atanyambita dziko lonse la opembeza lisapezekenso. Kotero kuti mmene ndayima pano, boma lalikulu la America pamodzi ndi bungwe la United Nations lili pa mkumano okambirana za kuzunza kapena kupatula iwo amene akhulupirire mulungu m'mayendesedwe a zinthu zija zimatchedwa kuti system, out of system. Ndani tiwatuluse ku system iyi akusakasaka iwo amene ali oyera mtima. Sikale mtendere wa mabanja ukupita kokatha, nthawi ikwana posachedwa imene akazanga sazakhalanso akazanga, chifukwa kuli malamulo amene alengezedwe chaka chino kapena chamawa motheratu. Koma kumbukirani zaka zitatu adalengeza kale pa chikalata chicha ankachicha kuti UN 2030 agenda. Sikale akukambirana nkhani imeneyi cha mmateni 9 koloko ya lero kuti tsopano maboma onse DC amene amayang'anira ndondomeko za kumanga kwa mabanja, ndondomeko za maukwati, akuti achite kanso, achite delete maukwati onse amene ali omanga, amene ndi michato kumakoti achotse, chifukwa tikupita ku New World Order, payenera kukhala kukonzanso kwa mabanja. Iwo akugwiritsa ntchito chichewa chakuti kukwatirana ndi munthu pomveka lingi ndiye kuti wina wagwira ukapolo nzace, pamenepo talephera kukwaniritsa malamulo a United Nations Human Rights. Ndipo mzigawo za Human Rights Charter ndime 1820 akuti munthu akhale ndi ufulu, pasapezeke munthu osokoneza ufulu wa nzace. Kotero munthu angamkwatira mkazi amakhala olamula pa mkaziyo, pamenepa ndondomekoso zimaphwanya ufulu wa mkazi. Mabanjawa mutese abwererenso akuzemberera UN agenda ya 2030 posachedwa. Ndisichita kupempha yaya ndipase madzi akhale ndi ulamulo yaya onena kuti ine nono ndatopa. Posachedwa sindikhala ndi mwayi okumbatirana naye yaya azikhala ndi chisankho chaofuna kwa akumbatira, asapanikizidwe kukhala mulamulo la goli la babanja. Tikupita kumeneko osachedwa pompa kapembezedwe kasintha, komanso kayendesedwe kamabanja amene tili nawo kakupita kosintha ana mulungu. Ndithu dongosololi likupita kokocheza silili chimosimosi ngati mmene inuyo mukuganizira. Unsika wa kudziko lapansi ukuchoka m'manja mwanu upite sopano m'manja mwa oyang'anira maikowa. Sikale posachedwa pompa munthu akhala opanda ufulu osankha chimene akufuna, koma boma oyang'anira
amusankhire. Mawa uno mumve ndondomeko za chuma chanu chimene muli nacho ana Mulungu. Zili pampeni ndi dzana limene nthumwi zina za dziko zinapita kukasayinira za umwini wa chuma kuti tsopano chumachi chisamakhalenso m'manja mwanu. Anayamba nkunyengerera popereka bodza kuti maakaunti onse tikufuna kuapanga renew. Munapangisa ndi ndondomeko yolandira chuma kutereku kuchokera wang'ono mpaka na wamkulu, wokhala ndi teni kwacha ku banki mpaka amene ali ndi mabiliyoni. Akudziwika bwino kulamulo lalikulu la dziko lonse lapansi, mkhoti lalikulu kwa oyang'anira chuma dziko lonse lapansi. Lero ngakhale World Bank, ngakhale achuma chodziwika bwino ku Malawi akudziwa ndalama yanu mmene ilili, ndi akuti akuitenga kuti ikhale yawo, siyanunso ayi. Lero mkucha tikupita ku nthawi yakuti ndalama yanu asikakuwusani ndaboma choti mugule. Mulibe ufulu wosankha zoti mugule, azikuwusani expenditure ya tsiku lanu. Muziti mukalowa mu shop mukagula machesi, mukalowa mu shop mukagula mchere, mukalowa mu shop kachinayi kuti mukagule sopo, akuwuzani kuti yatsatsa akaunti yanu yogwiritsa ntchito ndalama. Lero bwererani achimwene mkakhale pa khomo. Zinthu zikupita kosintha m'masystem anthaka imene takhalayi. Ana Mulungu, mukadzaona ichi chikugogoda pa khomo, ndiye kuti tikulowa mu nyengo yopweteka ya chizunzo ya chisauso. Nanga mtima wanu mwampatsa ndani? Moyo wanu mwampatsa ndani masana wanu? Ndi mwitano waukulu wachokera kwa wolenga ku dziko lapansi. Iye akuti izani kuno inu akulema ndi kuthodwa kuti musapumuse mioyo yanu. Pa mtunda wa masiku osiriza wa teknoloji, mioyo ilema, itopa ndi mchitidwe wa ulamulo wa ku dziko lapansi. Ndimati mene mpaka opembeza ulipo, kupembezako sikupitirira kutsekedwa. Machalichi akhala nyumba zanu, ngati sakhala pa nyumba chalichicho chikachitikira kutchire, chifukwa kafukufuku wamkulu kwambiri ku dziko lapansi akuchitika. Zokambira nazi cham'mafolo kumacha lero, akafukufuku ofufuza mipingo ndi zikhulupiriro zawo amalizitsa boma lomaliza kupereka ripoti linali boma la Mozambiki. Mawa wawo amakambirana kupereka ripoti la ndondomeko za mayina mipingo imene ili registered. Simunamve ndi mkumano wa chipembedzo chonse umaoneka muzokambirana zanzatu amene amakambirana ndondomeko za ku dziko lapansi. Ine naona mawawo kukucha mipingo ikupereka ndondomeko zawo. Iwo amaitana boma ndi boma. Malawi anali pa nambala 20 ku Africa mbanda kuchawo kupereka mipingo yawo. Kaya wanu unalipo hakudziwa ndambuye, kaya panalibe hakudziwa ndambuye. Koma nimati nene kanthu pano malingani ndondomeko zakaundula wa mipingo aneneratu mmawa ukuti ngati papezeke chalichi chimene sichili mwa akaundula amenewo out of system. Kaya ndiye chani chizungu chimenecho? Ndiye kuti ndondomeko zasabwino zimene dziko lapansi limapereka iwowo ngati mayi wathu otiyang'anira amene dzina lawo silinapezeke pa register imene yoyo out of system.
Wanjira ina siti ya mwana wonkaka wa UN agenda, siti ya mwana wonkaka wa millennium ya tsopano, siti ya mwana wonkaka wa ufulu, siti ya mwana wonkaka wa technology yokoma imene yatiyandikirayi out of system. Kani koma zosausa kwambiri sikuyang'anizana ndi mpingo wa Mulungu. Kodi zikumveka na Mulungu? Ine nimatintero kuti palibe tuchina chimene chimuthandize munthu obadwa ku dziko lapansi kupatula kusamira kwa Yehova. Ngati unansalira uchimo, ameneyo agwade anene kuti ndikhululukireni kuti akhale bwenzi la Mulungu. Ngati analipo munthu amene anali pa chipembedzo nangosungidwa chipembedzo chomalingana ndi ndondomeko ya dzina la chipembedzo chake pa registra ya chipembedzo, koma sanali kuchita zakumwamba 10 point ndi lero iye atembenuke anene kuti Ambuye tembenuzani mtima wanga, chifukwa ndayandikira kuponda pa nyanja yaikulu ya moto, sindidziwa ndiyenda bwanji. Ndalama papa sizithandiza kanthu, matalenti pamene ndikupita kukaponda pa sipathandiza kanthu, maufumu sathandiza kanthu, ndondomeko za zipani sizithandiza kanthu. Kwa iwo amene akuvomerezeka atayimirira mkulu ameneyo wa boma la Mozambiki, chinampesa nchani sindikudziwa, amapereka kalatayi mkulu ameneyu, dzina la nyamata ameneyu amamutcha kuti Emmanuel Khunde Gebuza, koma tusigebuza president wopuma ujayi kanali kanyamata kachikaladi kamapereka mapepala amenewo mama wa uno kuero CD, koma kakunjenjemera ndikumalira misozi sindikudziwa chimene chinampesa mkulu ameneyu kuti chinali cha. Amapereka kalata ya mipingo imene ili registered, ndikudziwa mganizo langa chabe mwina amalirira mipingo zotsatira zache imene sinaperekedwe nawo. Kodi zikumveka na Mulungu? Ine ndayima pano ngati mboni masiku osiriza kuchenjeza za zimene zikudza kutsogolo posachedwa. Mikumano iyi imene takumana pano iyi sichitikaso ayi, atibalalitsa chifukwa na amene mukusonkhana mdzina ili la chipembedzo machitidwe akawawa, koma musali registered ku dziko lapansi kuboma pa gate paima polisi. Mukhale ndi moyo amene mukundimva, musathirira umboni chimene ndikulankhulachi, mudzati brother Twaibwada anena mukumapembesa ndiwo yang'anira omwe aboma la dziko. Sakumva munthu akumva tikakhala pano pachonja aboma kuti wena asonkhana kumpanda kaya ndi kumpanda kwa ndani kuno kumayinjiri tasonkhana kuno ayambira ini yakampanda anatilola bwanji. Chilolezo chosonkhanira iwowa mwachitenga kwa ndani, chilolezo choyimbira nyimbo achitenga kwa ndani. Siku lina mdzadabwa nkachite msonkhano kundilande akuchulusa zikalata zoyitanitsa mpaka chaka kutha go opanda ngakhale msonkhano, ifeyo kusowa malo oti tichitireko msonkhano. Sichitika tuizi zangoyengezedwa posachedwa. N'chifukwa chake mpingo wa Mulungu, mzimu wa Mulungu akuwuzeni mawu achikumbumtima cha Chikristu chanu chili pati, chifukwa zinthu sizikupita kofanana kapena kukhala chimodzimodzi. Kodi ndikumveka mpingo wa Mulungu? Ndayi zonse mpingo wa Mulungu wakhala ukugwidwa ukapolo mpaka nyengo inoyo. Anauka okhulupirira ku Igupto pansi pa Farao, anagwira ukapolo zaka zambirimbiri. Anaenda na Mulungu nafika pa ufumu wina. Asuli anapambana nkhondo nakhala World Empire. Mpingo wa Mulungu anawugwira ukapolo nukakhala m'manja mwawo. Tandimvesereni mundilondole. Anapezeka Babulo
atamenya nkhondo za walodi, anakhala World Empire. Mpingo wa Mulungu anawugwira ukapolo nukakhala ku ukapolo. Muzimva anayimirira mafumu ena Salimanasere ndi anzawo. Mpingo wa Mulungu anawugwira unapitanso ku ukapolo. Muzindimvetsa ana Mulungu. Palibe nthawi imene ana olunjika opemphera mowona anapembesa opanda kugwidwa ndi kukakhala ndende zawolamulira dziko sipadapezeke. Ulandowu uli choncho. Kodi mukundimva mpingo wa Mulungu? Mayendedwa ulendo opita kwathu kuyambira tsiku lijana la dada mumunda mwa Edeni mpaka tsiku la chikonchezo pamene adzalisa lipenga. Mpingo wayenda choncho, sudayendepo mbya ngati kunsi kwa iro sizidateke. Tamverani, atachoka maina amenewa olamulira, panabwera ulamuliro wina wa nyengo ijayo yachina Alexander the Great. Ino mukudziwa nkhani imene. Anyamata anamenya nkhondo nagwira ukapolo mpingo na upitisa ku ukapolo. Anayesesa hachina Makapeo ndansawo kupupa kubwezeresa chipembedzo zavuta mpamene ufumu wa nambala 6 umauka wa Roman Empire. Tamverani, anakantenga Israeli, anakautenga mpingo kuuchosa ndziko la pansiri ndi kuupitisa ku ukapolo wa Roma. Simunamve ndibwereze, inu ndine tili ku ukapolo wa Roma. Sakumva munthu. Payenera kuti munthu amvesese na chipembedzo chinagwidwa ndi kupitisidwa ku ukapolo anachigwirira pati. Yesu akunena kuti mwamuona Yerusalemu ndi kumulirira uyu, Yerusalemu, Yerusalemu, ndikangati ndabwera kukusonkhanisa ku mapiko anga ngati nkhuku kwa anayi. Posachedwa ndili kuona adani akumangira misasa Yerusalemu, osati Israeli. Muyambe kumva. Kodi zikumveka na Mulungu? Mukamayang'ana ngani za uzimu m'Baibulo, musamachita chidwi ndi Israeli, musichita chidwi ndi Yerusalemu. Amen mpingo. Amen mpingo. Chifukwa Israeli ndi kingdom ya matipate, kingdom ya olamulira ambiri. Musaiwale kuti Israeli inamangika ndi mafuko 12, kunalibe fuko limodzi. Amen. Mafuko analipanga United States of Israel inamangidwa ndi mafuko angati? 12. Kodi zikumveka izi? Pakati pa mafuko amenewa musaiwale Efereimu anakaphatikana ni mafano kudetsa fuko la Israeli. Kodi zikumveka izi? Amen mpingo. Amen mpingo. Tamverani. Koma Baibulo mukamaliwerenga musichita chidwi ndi Yerusalemu, osati Israeli. Chifukwa Israeli ndi malo okazikika amene dziko lapansi linapanga ufumu umene lero ufumu unagwa. Kazi kumveka kaya? Amen mpingo. Tamverani, chinachitika ndi chani? Pamene mpingo wa Mulungu unayamba kumangika pa maziko atumwi ndi aneneri, munyengo yoyambirira ya mpingo ku dziko lapansi, Yesu atayima ngati mwana wa Mulungu anasonkhanisa mipingo ndi anthu a dziko lonse lapansi pa chikhulupiriro chake. Anali kuamasula kuma ukapolo olekanalekana dziko komanso achipembedzo kuti akakhale afulu pa iye, mpaka pamene akusonkhanisa mpingo ndi kuwuza kuti bandidikirirani mchipinda ichi mpaka nditakutumizirani nkhoswe ya mzimu. Tamverani,
iye anasonkhanisa pa phiri la Zitona nawawuza kuti bye ndapita. Alichitikirire mzimu mwangelo anatsika kuzauza mpingo. Tamverani, Agalileya mukuyang'ana chani, pakuti monga mwamuona akupita mudzamuonanso akutsika ku dziko lapansi. Khalani mmenemu. Ndiye mpingo unagawika pawiri: mpingo wa chipembedzo cholembetsa kumaboma wotsatira Kaisala, unagwirizana ndi ndondomeko zonse za ufumu wa Roma. Koma kampingo aka ka Yerusalemu kana Mulungu ku uzimu kanachita motsutsana ndi malamulo a boma ilili la Roman Empire. Tamverani, sizinatere pomwepo ayi. Nkhondo inabwera mchaka cha 70 AD. Pobwera pa nkhondo imeneyi inalanda ulamuliro onse wa opembeza m'manja mwa maulamuliro a dziko, nasiya kampingo kakang'ono kaokhulupirira kamene sikanayende pamodzi ndi malamulo a dziko. Kamukundimva ine tunulankhula pano kukwangula dongosolo lakulalikira kwangaku, nanenso ndili pa ulendo posachedwa nubwereza kachitatu kano. Ndili pa ulendo kapumula, tsiku lina nzagona koma neneretu isi. Kampingo yaka kanatsutsana ndi maufumu a Kaisala, kananena kuti Mulungu ndi mmodzi, ndipo sikadamvere kudzanja lamanja kapena kulama nzere masystem a boma la Roman Empire wofuna kuapembezesa pamodzi mu mgwirizano wa chipembedzo chakugwa. Tamverani, ukapolo unabwera ndiye mpingo unatengedwa. Kuchokera tsiku limenelo malamulo onse za chalichi amachoka ku Vatican. Kutanthauza kuti tili pa ukapolo kwa Roma. As I'm talking, ndani angakane kamwitaneni wamkulu wa chipembedzo chanu akuvomerezani kuseli kuti zoona tikamapembeza timaunikisa malamulo athu kuma Jesuit achikatolika. Palibe angakunamizeni angabwere kuno ndikuzanena kuti ife ndali foma tili bwino. Botsa mpezeni wamkulu wawo ma secret document mmaba wawo amapereka kuti ifeso tili m'manja mwanu. Ngani zosausa zovuta kumva, mipingo yodzicha ya choonadi ikuvomerezana ndi malamulo a chikatolika opembezera limodzi potsaka ndondomeko za dziko lapansi. Ngani kampingo kochepa kamene kakusipatula kuti tipembeza patokha? Number 1, anthu amenewa sanavomerezane kutenga zikalata zawo kuzipereka kuboma. Kodi tikumvana? Number 2, mapulani andondomeko za United Nations za ndondomeko ya makono development goals ana amenewa mu masystem olekanalekana akadiedwe kasambidwe inkhalidwe maphunziro ndondomeko za umoyo kayang'anisisa ndi chibi kagulu kameneka ndipo kadzipatula kali paderadera kakumveka ngati mabulutu odana ndi chitukuko, kakumveka ngati mabulutu odana ndi mafashoni, kakumveka ngati kabulutu kokana ndi zinthu zabwino. Tamverani ana Mulungu, nyengo ili yonse imene mpingo wakhalapo, mpingo wakhala ukupita ku ukapolo. Masalimo 137 tiye ntiwerenge malemba tiyambira pa verse number 1. Ndikuwerenga nanu buku la Masalimo 137 tiyambira verse 1. Kumisinje ya kupapulo kumeneko tinakhala pansi inde
tinalira pokumbukira Ziyoni. Verse number 2. Pansondozi uli mwemo tinakapachika mazeze athu. Verse number 3. Popeza pamenepo akutigwirawo anatifunsa nyimbo, ndipo akutizunza anafuna tisekere, ndi kuti mutiimbire nyimbo imodzi ya ku Ziyoni. Verse number 4. Tidati tisayimba bwanji nyimbo ya Yehova m'dziko la chilendo. Ndikakuyiwalani Yerusalemu, mdzanja lamanja langa liwale luso lake. Verse number 6. Lilime langa limamatike kunsaya zanga, ndikapanda kukumbukira inu, ndikapanda kusankha Yerusalemu koposa chimwemwe changa chopambana. Verse number 7. Yehova, kumbukirani ana a Edomu siku ya Yerusalemu, amene adati gamulani gamulani kufikira maziko ake. Amen. Amen. Verse number 1. Kumisinje ya ku Papulo kumeneko tinakhala pansi unali mtunda pafupi 618 miles Jerusalem to Babylon. Kani osausa masiku awa chipembedzo cha Mulungu chimachitika mkati mwa Yerusalemu, mkatikati mwa mpanda wonene pa mpandawo akavalo okwana 7 oyenda chopingasa amayenda pamwamba pa mpandawo. Mpingo wa Mulungu pansi pa mfumu Zedekia, mneneri Yeremia, ana Mulungu anali mkatimu kuimba nyimbo za chikondwerero, kukondwerera Mulungu wao. Chipembedzo chinkachitika molongosoka, diso la njerekezi linalipaolambira owona okhala mkati mwa Yerusalemu. Sana pume olamulira dziko lapansi, sana pumule ma empire olamulira dziko lapansi. Njerekezi anakalowa mawalo di empire wa nyengo limeneyo wotchedwa Nebukadinezara, akuti tisiyezo chita zathu, bwerani tikhale pa meeting. Mkatimu muli amene akapembesa ziwanda ziuchowachowa kusowa pokhala pawo, mtendere sikupezeka ngakhale pang'ono. Mkatimu muli olambira. Iwo anapanga gulu la asilikali nanena kuti mukalowe kumpanda mukagwira iwo amene akupembesa mowona mwagwiri, mukayambe kugumula linga la Yerusalemu, mukalowe nkati. Mukakalowa nkati, don't make mistakes, mukafike nkachisi wa ku Yerusalemu. Tamverani zikalata za boma ukadakhala kuti ndi udani wa boma ndi boma linzachi, wa Malawi ndi Zambia, wa Malawi ndi Mozambiki. Asilikali akanakafikira kulikulu losunga malamulo ku Capitol Hill palilongwe. Asilikali akanakafikira ku kampu ya asilikali, akanayamba kulanda maboma. Tamverani koma udani uwu mpaipulo ukunizunguza mutu. Malo molowa mulinga la Yerusalemu kuchoka ku Babulo ku Iraki afika ku Israeli, akulunjika pantera, akulunjika pamudzi wotchedwa Yerusalemu mkati mene munalikachisi. Udaniwu ndi wana Mulungu akanafimisa mfundo zawo, amachita target amene akupembeza mowona munzimu ndi choonadi. Akamakazikisa ndondomeko zawo zonyengerera samayang'ana boma ndi boma linzache, koma munalika boma kena
kaolambira wowona kodi ndino ana Mulungu amene mwasonkhana pano. Inde pali boma la olambira wowona limene Satana akamayang'ana sakungoyang'ana bola chalichi ayi, sakungoyang'ana bola mpingo ayi, sakungoyang'ana bola kumapezeka cha 10 ayi, sakungoyang'ana bola ndalaliki ayi, sakungoyang'ana bola kuli ansembe ayi, kuli kaboma kena kake kamene kali independent kumalamula atsiko, independent kusakudya za tsiko. Osaiwala munalitanyere nyamata osadya sakudya zoperekedwa kumafano analina wombo mwemo. Munayenera kukala kagulukena kake kamene kakulambira mowona mosempana ndi ndondomeko zokoma za teknoloji za masiku ngakale za masiku anu. Akukambirana ndi akulowa ndadabwa atalowa walemba buku la maliro anali Yeremia. Siku lina anayima pachitunda Yeremia chapter number 4 cha buku la maliro. Yakukuwa Yeremia kuuza dziko adani nda maliwongo atsalowa di mu Yerusalemu. Ndikudziwisa iwe Yuda ukuganiza kuti kuli chete ayi sikulisi. Mukamamva akampeni hakunena za chitukuko za dziko lapansi. Ndikuziwisena amene mwasonkhana pano pa machinjiri sikuli chete ukoko hakukambira naso mfundo. Yeremia kudera mbuku la maliro hakuti adani nda maliwongo adzalowa mu Yerusalemu. Usitsiwa zimenezi. Let me remind you, kuli konse kumene kuli opemphera adani nda maliwongo akulowa pa system za Malawi. Akupezani wherever you are worshiping. Mukupembeza pati akupezani pomwepo. Mukulankhula chani akupezani pomwepo. Chifukwa adani nda maliwongo amene akuyendesa dziko lapansi sakungokonza ndondomeko za chitukuko zokha komanso akuchita kafukufuku pamene pali olambira wowona. Kodi zikumveka isi? Mukuganiza kuti zili bwino kodi? Ayi, nenderetu ndibwereze pano mawawawawa posachedwa ndichoka ndikagone neneretu. Adani nda maliwongo hakuyang'ana mu mzinda. Kodi zikumveka mpingo? Zinthu sizikala chimodzimodzi. This is the final message I'm talking about. Nchiyana mainda bambo chitikwere UN siyango kala chete ikupanga kafukufuku mulinga aone pamene pali mpingo wa Mulungu. Chimene ndikuchiwerenga pano pa Masalimo 137 verse number 1 tamverani. Inachitika ngani imeneyi mchaka cha 586 BC. Yesu asanabwere padakali zaka 586 kuti lifika tsiku la kubwera kwa Yesu. Maboma anayang'ana pamene panali mpingo. Nje tsiku linakwana analowa ni mulinga. Tamverani, analowa direct pafuko la Yuda, direct pafuko la Mulungu. Atamaliza kugwira mu Yerusalemu munali ena amene sanali loyo kuchipembedzo cha Chiyuda, amene sanali loyo kukachisi. Tamverani, mu dziko la Israeli munyengo imeneyi nkuti muli makachisi okwana 4 odziwika bwino. Iwo amene ankakapembesa ku makachisi ena sanagwidwe ndi asilikali achibabulo. Tamverani, pamene tikuneneza chisunso chikutsachi musakaniza kuti bwala chikhristu chili ndi magitala chizunzidwa nawo, bwala chikhristu chili ndi khristu mu nyimbo chizunzidwa nawo, bwala chikhristu china nanga kachisi chilayika ntanda chizunzidwa nawo. Ayi, target
ili pa mpingo wona ndio unjika uti umene ukupembeza independent to the system of the world. Ndikumveka kodi mpingo wa Mungu? Kodi mulipompa? Tilimosa na Mungu. Ambuye akubweserani mphoto ya chipiliro patsuwa. Akubweserani mphoto. Mpingo wa Mulungu ndanalowa nkati mwalinga. Fosa chedwa ndibwerese statement imene. Akulowa mulinga. Akufuna mpingo umene suli loyal to Malawi government. Umene suli loyal ku constitution ya dziko la Malawi. Umene suli loyal ku WHO. Umene suli loyal ku WFP. Sakumva mutu. Umene suli loyal ku human rights. Umene akusaka uti cholengeza chikalengezedwa nziko kuti tichite ife nono takana angawana sintemeretsa kaiuse ninkhandwe akuyangana simene soso masystem olekanalekana akuyangana simene soso Masalimo 137 verse number 1 werenga mbale wanga. Kumisinje ya kupapulo kumeneko tinakhala pansi inde tinalira tamvera kumbukira Zioni 118 kilometer Jerusalem 618 kilometer tamvera anyanamu anyamata ayenda chapansi atagwira asilikali atalowa mulinga anatenga mpingo oka nakumula kachisi natenga mbale zakachisi natenga mosipangizo zoyimbira zakukachisi zoka nkhondo yanji kodi yongofuna kumene kuli kupembeza koka ndimafuna mukale ndi chithunzi chimene chocho mukamayimva United Nations ikuika malamulo musakaniza kuti akunena sakatemera akunena samaleredwe kuti anango ochepa ayi nkhondo akuyangana kukachisiwa mtima mwanu kuti muchimwire Mulungu. Kristu kumveka simulizi akamafotokoza sazobayabaya achadere ndansao ngati ufulu babanja ngati mtendere mudziko ayi akuyangana kukachisi chipembezo cholondola cha munsi ndi choonadi chisokonekere nditi masystem ting'ono kudzera mwa Jackson ndansao mpaka liti udzaleka kumva Malawi mpaka liti posachedwa tikukwangula dongosolo limeneli wakapumula kwathu isi tikhululiretu tamvera anautenga mpingo ndiye Baibulo layamba kulankhula mawu amene akulankhula ndakapolo ogwidwa achoka ayenda kale 600 kapena 500 kilometer asilikali achipapulo akuti anyamataya mwapase malo ota yambatani apa apumula ayenda kwa mbiti akhalekaye pamenepo ndi ana Israeli fuko la Yudalo linasonkhana malo amodzi ndiwerengere mbale likachiwa amene akulankhulidwa pamenepo tsopano ndakapolo ogwidwa aja atulusidwa ku chipembedzo chawo mokakamizidwa. Tawerenga verse number 1 kumisinje ya kupapulo imani pamenepo agwidwa mokakamizidwa ngani imeneyi inkachitikira papata pa cruzamento pa freeways pamene panali misinje itatu ikumveka mkokomo pa 5 km chauko kukumveka Tigris chauko kukumveka Euphrates chauko kukumveka Engedi ndi Engiri ikumveka ikukokoma ana Israeli akumvesera hakuti no ameneyu si Yorodani
tikumumva tikalekaye pansi. Amene tikumumvayi si Yorodani uyu ayi, tikaleka pansi. Tikumumvayi si misinje ya kwathu Kidroni ayi, tikaleka pansi. Ana Mulungu mkokoma mukumva kumalediyo si wa Yorodani, ndi misinje ya ku Babulo, kampingo kafika ndeba la chilendo kumene si kwawo, kakuchita sense na sensitivity kuti kutsogolo kwathu kuli something danger. Kaya mukumva nawo koma ine nimamva chocho. Ndikamamva mkokomo wa nyimbo zikumveka kukachisi ayi siza ku Yorodani. Ndiyenera kukuchenjesanya na Mulungu ngakale zingafanane kaimbidwe, zingafanane kavinidwe. Koma nyimbo mukuzimvazo siza ku Yerusalemu, nyimbo mukuzimvazo siza Yorodani. Mkokoma umenewu anayamba ndafuko la Dani hakumusa Manase ukumva bwanji? Hakuna. Ndikumva mkokomo wa misinje chakutsogolo kwathu. Anatamanga kupita kwa fuko lina Aseli mukumva bwanji? Hakutizoona. Kenako Yuda anaenda chanseli ndi mpeni kuyamba kuitana fuko ndi fuko. Hanyamata hivi kalani pansi asilikali amene anali kuyenda limodzi ndi kulaga polowa anadabwa kudayamba kukasikana pansi okhaokha. Hanyamata ichenza tikale pansi muchachitira bulu kuti watopa simuga mkakamiza. Kalani pansi asilikali achipapulo anayamba kukokoda mituko yendani hakutife tikala pansi. Pano siti kulola kuyenda tikala jani pansi chifukwa tadabwa chimene chikuta kusogolo kwathu. Chimene maboma Malawi hakulengesa, United Nations ikulengesa, mabungwe hakulengesa. Takala pansi chimanga chatulira pa chomango gawa mpepete mwansinje wa mudi takalakaye pansi. Tikumva sauti Yesu tusachilendo zimene kwathu kuna libewu. Mama naye bakumva sauti ya chilendo imene kwathu kulibe. Mafuko amalawi, mafuko ampingo ndawi imene tentikalekaye pansi. Tambera kwani ni ntchito andilemba ndikulemba kaya kala talisai ndikalekaye pansi. Ndadabwa ine ngakale nditendere ukulengesedwa hao kwa manyimbo sisa kwathu, mkokomo siwa kwathu. Bible ikuti pamisinje ya kubapulo pamenepo tinakala pansi. Pamenepo tinakala pansi. Palibe chifukwa chota chechera handiuza kuti zili bwino ayi ndikale pansi. Ndikumva sauti ya chilendo yochokera mkamwa mwa chilombo, yochokera mkamwa mwa chinjoka, yochokera mkamwa mwa neneli wonyenga. Yatupasa misinja ingati itatu ikumveka patsidya posachedwa madza kangoka. Zilombo zitatu zimenezi zikuwaloka timadigirira pre-Euphrates. Ndinaona mkamwa mwa chinjoka, mkamwa mwa neneli, mkamwa mwa chilombo. Koma walemba buku la Masalimo 137 akuti tinakala pansi kumisinje sakuti msinje kusungeza kuti inalipo ingati naposera paumodzi kuzumveka nini kumisinje ya kubapulo tinakala pansi. Chikusowa ndi chani ana Mulungu pano ndi mpingo. Tabwerani tikalekaye pansi tikawanema wa Mulungu
Kodi zikuvekesa tapembesa kwa kwanila chipembeso chimene chocho nthawi tikaleka icha pansi in order to listen in better. Ndakuenza chizungu. Kodi zikuveka nani? Kodi zikuveka nani? Chifukwa chikhulupiriro chimafuna kuta kukanisa tisingoyenda ngati mabulutu mdziko limene. Kodi tisiyenda ngati anthu asazindikira mdziko limene. Bible likuti tsopano ndi nthawi yakuti Ayuda ku misinja ya ku Babulo. Bible likuti pamenepo tinakhala pansi ku misinja ya ku Babulo tadabwa ni chimanga chongo pangidwa ndio tadabwa tena kala kaita pansi. Kodi zikumvekesa uyu mshuka ayamba pepa wazi ndadabwa tena kala kaita pansi ndio ndadabwa kodi amene wawa mafuta opingira ndadabwa mkokomo wa kumisinja ya ku Babulo unapangisa mpingo wa Mulungu kukala kaita maita mambo ino ndi nthawi anakhala pansi kumisinja ya ku Babulo pamenepo tinango tikhale kaye pansi tisapitirize kuta kwenda ulendo. Ameni mpingo, ameni mpingo, ameni mpingo. Masisimu awawa akuchikola pansi musango landira nthawi mukhaleka icha koda kubweresa digital ID, koda kubweresa passport ya digital, kodi chikubwera ndi chimanga choti azilandira aliyense tikhaleka icha pansi. Kodi kukubwera ma 500,000 pamwana aliyense obadwa tikhaleka icha pansi. Kodi zikumveka zimene ndikhale pansi motani chakwera 500,000 yopereka kumwana wobadwa uitenga kuti tikhaleka pansi. Bible likuti pansondo unali momwemo anaitanisa mpingo ukhaleka pansi kuti akhale ndi mpata oganiza mainda bambo tiye tikhaleka chete osachita transfer to another system sanga mpaka tilalandira vumbuluso lochoka kwanda kondo. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Chikayenda chikali moto choitana zakudya sauleni pitani kuchechi kakaleni kaija. Amen. Chikuyenda mundira ndemu chikuti wewe aliyese kwa fumu wewe kodi zikatero brother twaibu ndicha akula mpingo ndicha abusa ndicha. Bible likuti anakhala kaye cha pansi. Chifukwa cha moyo otsidalira omaona kuti sili bwino anthu tili balala machali chimu kupembesa limodzi ndi Satana. Chifukwa chosakhala kaye pansi ndondomekoyo akaiponya ikakhuza mpingo. Amen. Amen. Kodi alipo ana adabwa atabwera makondomu pachalichi alipo? Alipo ana adabwa alipo anayimirira wachipembezo ndikususula? Mwana anabwera chadere mulungu wolera alipo anasusula? Alipo analankhula? Koma ine ndikuti tikhaleka icha. Bible likuti anakhala pansi kumisinja ya Babulo. Cholinga chake ncha amafuna kukanisa chikhulupiriro chimafuna kukanisa. Kuli zikumveka zimenezi? Tamvera ndisemene mawu a Mulungu akunena. Tsika mbale ndi verse timvesere kwa Mulungu. Verse number 2. Pansondozi uli mmenemo tinapachika mazeze athu. Verse number 3. Amen mpingo. Amen. Tamvera pakati pa mitengo yonse ya nkhalango mtengo onyasitsitsa ndi mtengo wa nsondozi.
sudziwika kukuchokera mphanda, sikudziwika kumene kukupita mphanda, imamera ngati ikula kwa mailibe kolowa. Ndi mtengo onyasisitsa pa dziko lapansi, ndi mtengo wa msondozi. Imeneyi inali mchipululu pakati pa Iraki kupita Israeli, mupita kumusi cha ku Syria mpaka mukafika cha ku Turkey. Imamera mitengo imeneyi ya msondozi, palibe amaitenga kugwiritsa ntchito, inalibe kanthu kalikonse, palibe amene amachita nayo nsanje. Tamverani, pali mtengo wa msondozi, kampingo koyipitsitsa kamene kalibe maonekedwe. Mtengo wa msondozi, chinthu chonyasisitsa ku dziko ndi kupembedza mulungu woona mu mzimu ndi choonadi. Iwo amene amaoneka ngati mtengo wa msondozi ndiye odalirika ku uzimu, koma opepuka m'manja mwa dziko lapansi. Madzulo ano, masana wanu, mmawa uno, ndani ali mtengo wa msondozi? Azichose ku quality ya dziko lapansi, akwirire maonekedwe a dziko, akwirire zokoma za dziko, kuti andimerere, amerere Yehova ngati msondozi ku dziko lapansi. Woyenda mosawerengeredwa, kampingoko kanali msondozi pa dziko lapansi. Bible likuti ku misinje ya ku Babuloni, pamene tinapachika zeze athu pa mtengo wa msondozi ulija. Werengani chichewa mbale wanga, chikale chichewa uli mmenemo, chikale chichewa mbale wanga, chisakale chilomwe naweso. tinapachika mazeze athu. Iwo sawerenge chimang'anja, werenga chichewa. Pa msondozi uli mmwemo, tinapachika mazeze athu. Makosana akati pa msondozi uli mwemo, ndiye kuti mwafika pakatikati, kuti olemba Bible hakuchokera kwa Tesa bango pakati paliro. Pa msondozi uli cha mwemo, mchewa akati mwemo, ndiye kuti akukuza ni chikatikati cha kupeseka kwa chinthu chili mucha mwemo. Amainda bambo, tamverani, hangakala United Nation bwere msondozi uzakala mwemo, hangakala asirikali abwere kutaombera oyera mtima, msondozi uzakala mwemo. Pa msondozi uli mwemo, pali malo opachikapo asese. Tikufuna msondozi pamene ena akuchita kusiya kupembedza Mulungu. Msondozi usayimirira pamene nsanu akuopa kukakhala kuchichiri. Msondozi utakhala mwemo pamene wanthu asikana kukhala ndamuna mmodzi. Msondozi utakhala mwemo. Tisakalapo ana Mulungu alipo. Ndikuusa iwe United Nation, ndikuusa iwe Malawi, ingakale utakhwinyisa malamulo. Masalimo 37, msondozi unali mwemo pamaso pa sirikali achipatu. Msondozi unali mwemo pamene anthu anakwanisa kukapachika asese awo. Ndingaoneka onyasa chonchita ibu, ndingaoneka odedwa chonchita ibu, koma kuteka ndine msondozi pachikwa cha Malawi. Anyamata ndasungwana mupachika asese pamenepo. Mvesera mautumiki wonse, sipasapeseka nthawi imene Mulungu sasa susa mtumiki. Msondozi utakhala mwemo, msondozi utakhala mwemo pamene anthu asapachika asese awo. Anthu asapachika asese kumachinjiri, asitasungulira nyumba zanu, kukupesani matsekedwa, kuchali chakukukanisani, kuti mukakuleso mulibe chisindikiro, mulibe chitundo, mulibe ID yokula ndi kukulira, muli nyumba ana kungoyenda ndi njala, abambo akungoyenda ndi njala, tatitsekera nyumba uzimu tulibe. Koma ena wapembeza Satana asitasuzumira ndikudabwa kuti uyu walipa mtima bwanji mpaka kulolera kufa. Umene
bisondozi baonso asatijoina pasondozi mulimo mwemo hasapachika sese inuyo ndi misondozi pachikwa cha ukapolo unyenye Roman Empire wakwila church kutoka pansi inuyo ndi misondozi pachikwa cha ukapolo pamene United Nation yakwila ukapolo mayuko yakwila ukapolo sipembeso inuyo ndi misondozi pamene boma likukumisa mfundo inuyo ndi misondozi pamene ena achita chisankho chosiya Mulungu nyadala inuyo ndi misondozi patsakala msondozi udzayima mchigwa cha masiku osinza pamene wanthu atitapwanya sabata Mulungu adzatsusa msondozi pamene adzapachika pa sabata lowema adzapachika pa msondozi ulimo mwemo wena asisanyosa chifandi mtengo wonyasa kukhala ngosonse tatiko ndi msondozi hatizanena kuti chali chimene choti mchemuchoukira chali chimene choti mchasatanikiri koma ndi msondozi ulipomepo pamene achipembedzo chita chochuka akuphwanya sabata Mulungu adzausa msondozi kudapo chikepo sabata lacho Mulungu msondozi mchikwa kudapo chikepo sabata lacho Mulungu kweda yupo masamara haminanga nina kutambuye ndisuse ndikukhala msondozi ndikutsiwa kuti chisankho ichi ndikhala yonyasa mutundu watu chisankho chimenechi ndikhala yonyasa mpingo kwangu chisankho chimenechi banja langa silindikonda palibe kanthu pansondozi uli momemo anapachikasa sawo uwerenga likachuwa ndithandize kummero kwa uma tiye mbale wanga verse number 3 popeza pamenepo akutigwirawo anatifunsa tiyimbe akutsiwa they calculate and they calculated statement they have zaidi kuti palikakhulukena kake kopombesa kota kameneka kalingisinda kanatuluka ndi sabata lowona mmene amachoka kuchipembedzo chichachi mmene imene chaimapo anatuluka ndi sabata lowona hakutsiwa asilikali chimene ananyamula Israeli chimene ananyamula Yuda konse kumene amatunduzidwako sanataye malamulo kumene amasunzidwa sanataye choonadi cha Mulungu ankayenda ali ndi malamulo kodi sikumvekana ndi agwira verse likuti chani verse number 3 atagwira akuti bwa popeza pamenepo akutigwirawo anatifunsa tiyimbe nyimbo anali ndi nyimbo yosasintha imene ankayimba ali kudziko la Israeli Yerusalemu ankayimba nyimbo yanji unkayimba nyimbo yanji 70 mu 1844 unkayimba nyimbo yanji ndi imene dziko lapansi linadikirira kuti uyimba nyimbo yomweyo up to the extent yotaya moyo wako nyimbo yake ndi yomweyo osaitaya munali mphula injira munali mavende injira munali zakudya injira munali zowawa injira pantunda wa 618 kilomita sana chite masewera kuiwala nyimbo yakwao Israeli kuiwala nyimbo yakwao ngani yavuta pano malingani kutukuka kwa dziko lapansi opembeza wowona ayamba kuiwala chilungamo opembeza wowona ayamba kuiwala kasungiro ka sabata opembeza wowona ayamba kuiwala kasungiro ka malamulo
Tukodi opembesa afare blanchi, opembesa hachora siku, opembesa hadia siku, opembesa aikafashu wanchi, ayamba kuwala. Kwa makakuru akaka pa verse number 3 vikachua pabwesa, siko limte, anyamata, sana yuwale, tevela kutubanchi. Ndipo akutizuza, anafuna atisekere ndikuti, utimbire nyimbo imodzi ya anatikwira anatikakamiza timba nyimbo koma yacha unankanalola mbuye mukadalola kuti kulankhula kwanga kupesere pamenepa chimene chikubwera ndi chikakamizo. Ndanena kuti boma lililonse kuchokera nthawi ya Adamu mpaka nthawi ya chimalizo kodi zikuveka lakala likumapita kucha kukapo ndipo inuyo lero tilumukapo warama nyempaya kodi zikuveka sisi. Amen. Choncho chimene sopano tikupita tele mutikupita mukapo uyu tikuyenda lero ndi chikakamizo ndichimene chikubwera ndi chikakamizo cha sakuchipanga mobisa akwirizane ndiwo yang'anira tiko lacha lapasi kodi sikumveka sisi. Anatifulasha upepe 19 ndi COVID-19 ngati chikakamizo concept nalandira chikakamizo chimenecho social distance kodi sikumveka sisi. Amen. Mumadini kasika pambale ngati yani wakhalira apa pao njakuti ndimayima patali muli bwanja yayi ngati ulemu koma ndikufuna kuti iyeyo ndi tisata Bible ikuti kuti kulo tunatikakamiza nyumba imosi yakuja ndichikakamizo ndi amacheka shop pasapeseke olonja shop opangaja maski chiwilimo yadikula njala yasimeshuka ndipo naenda kufika kwa chipiku cha pakawani anayafipiko akuda hata vya uniformu ya chifamu anakara vakomo inahudi mtangazo mwendo ndiwewe chipiku anadura chafu mwamba njamu chafu ya babotomu kukahira kuncha usalowa upanda maski hali ya sensa Bible ikuti kulo akubisa nchito yachikakamizo mutikula cha papasi kodi zimveka zimene chapano ndi chikakamizo chimene chikubwera kutikula pasi ndi chana maindaba ndi chikakamizo. Mukayang'ana malamulo ambiri oyendesera zinthu zathu tafika pa chikakamizo chayambira kucha chinayambira ku COVID-19 pang'ono imene inali first 2 ya chikakamizo inayamba mu 2012 atangosankhidwa apita akufuna kukhala pa mpandolero ndi pamene panayambira chikakamizo cha ma-IT nunamwe chinali cha pang'ono opanda IT makopo misalandira china chikakamizo pang'ono ndi pang'ono mmene tikufika mu 2025 chakolera chikakamizo lelo akatenge ndalama nda opanda IT ndi chikakamizo. Sono mukamaona mfundo za chikakamizo sikuchipuka muzikumbukira kuti tafika pa Masalimo 137 verse number 1 Pansondos uliwemo akutigwira anatifusa timbe nyimbo imozi wakusuru kodi zimveka zile. Amen. Ndicho malamulo okwima akufuna aliyense achipema fanana nditiko la pasi verse number 4 Number 4 tidati tizaimba bwanji nyimbo Yehova muziko la chilendo kodi zimveka zile. Tinanena kuti tizaimba bwanji nyimbo ya kwatu mziko la cha koma ndiodala mkirisitu
amene angadziwe kuti ngakhale ndikupembedza pa mpingo koma ndili mdziko ku mpingo wa chilendo, kuli mipingo ya Seventh Day koma yacha ya chilendo imene akukakamizira kuti muzikasungira malamulo muli mdziko la chaniro la chilendo, kumene ise kapangidwa ka mfundo za Mulungu, ise kapangidwa ka malamulo a Mulungu. Bible likuti akutigwirawo anatikakamiza tiimba nyimbo inosi ya kuzimu amayi ndi abambo. There is no separation, there is no salvation without separation. Ndikulalika uthenga wa chilekanitso. Ameni mpingo wa Mulungu, ameni mpingo wa Mulungu. Pasika pamalire akulekana kwatu yana akusa werusika antima unoyo. Musindikire kuti nyimbo za chipembedzo malambiridwe ambiri tikulambira koma tikulambira tili pamalola kuika kodi tuzeka zinu. Chifukwa chake ndi chimene chocho chili chifuniro cha boma kuti cha wapembeza apatikane asimva kuimba nyimbo za usiku koma tili mdziko la Satani. Mukusimba bwa mmene mukupembeza muli kuti dziko la chilendo kapena mukupembeza muli kwanu. Umboni wakuti kupembeza kwanu mukupembezera mdziko la chilendo ndi zimene mpingowo sumazuzula kuti ndi chimwe koma zili chimwe. Mukupembezera mdziko la chilendo mukasangowona kasakaniza wakuvomereza zinthu zapasi pa nyanja tisasiko la pasi zilizipembeza musime kuti ndikupembeza koma ndili mdziko la chilendo. Kulisunzeka sinu atakubutika nayo mpaka kumini kusomanga zopanda kolowa. Kulisunzeka sinu ndikumasotolera uzita usiimba. Very good, very good, very good. You will. Tamuya ngani fulani tukuyo. Muli pasali mpaka mmeni mnangibida. Amen. Kulisunzeka sinu. Amen. Kuimba nyimbo mdziko la chilendo. Wadabla Israel akuti nditsaimba bwanji nyimbo zokwatu kudziko ili kuchipembedzo ichichi ndiyenera kubwererako ndikukuyitanirani kuchipulumutso cha Mulungu masana wa. Kodi mulipo amene munganena kuti ndautulukira ukapolo ndipo ukapolo. Amen. Ndipambuye ndikufuna mungu kumasuli kuti ndisichita za usiku mdziko la yenera lacha za usiku. Palimawu tawerenga ni verse number 4. Verse number 4. Idati ndizaimba bwanji nyimbo ya Yehova mdziko la chilendo. Verse number 5. Ndikada kuiwalani Yerusalemu dzanja langa langa liwale luso lake. Verse number 6. Verse number 5. Ndikakuiwalani Yerusalemu dzanja langa liwale luso lake. Verse number 6. Mukulimvesa verse 0. Tawerenga niso bwino pale wanga. Ndikudziwa ndichichewa palibe wamva pamene. Kwa ichi chichewa chovuta kumva ichi. Ndikakuiwalani mu Yerusalemu. Kodi pamene pa akulankhula mawu amene undita ana Mulungu. Tinene kuti mpingo ukulankhula ukutibwa. Ndikakuiwalani mu Yerusalemu dzanja langa liwale luso lake. Anyamatawa amachita business, they mean business. Amen. Chikristo chao sama chipanga mama sewera akukumbukira nina mapembezera zimene
akuzidwa sopano pa misinje itatu Afrika lero pa misinje ya kupapulo akwauza sakuti aiwale kapembezedwe koyamba kondo zumveke ndi akwabweresera zina zace kuti ifeyo Mungu atiimbira nyimbo imosi ya ku Siyoni ndiye iwo akudziwa kuti tikamaimba nyimbo ya Mulungu wa Siyoni timaimba tili pa malo otani malo oyenera malo tili yayo sakufunika kuimba nyimbo yacha ndiyakunena kuti teknoloji imene mukupanga vinuyo ndiyofuna kuti iwalisa luso la kwathu wasiwele simena kupanga Satana zonse zimene akupereka lero lonse akufuna mpingo uyiwale luso la kwawo koma kupembesa mtayiwala kapembezedeka kwathu mkowawa chifukwa ndi empty walking kafika kwathu wopanda moyo wosapa kupembesa mtayiwala luso la kwathu haunene kuti mpofuta kuti ndiyiwale luso mapeto ake akupemba kanthu pa verse lomwelo ngati si verse number 5 akupemba china chake akutibwa verse number 6 lilime langa bas lilime langa limamatire Bible likunena sakutsekedwa kwa mawu a Mulungu posachedwa lilime lala likachawa likakamira kumwamba posachedwa lilime lala likatwaibu lisakakamira kumwamba posachedwa lilime lala likachawa mugwati wochuka dziko lapansi la Malawi Bible likunena sakutsekedwa kwa malemba posachedwa lilime limene likakamira kumwamba kumalakalaka ache musangomva kuti si kuli besu mawamu mukauponya mwayi umene mwayihu is not permanent if alaliki we are not permanent. I, Brother Twice, am not permanent. Let me tell you, I'm not permanent. Once again, I'm not permanent. Nikanena umboni lime likakamira kumwamba amene mumadalisika ndi nyimbo posachedwa pompa the sound of the melody chakudya chakatima nyimbo chichachino kupasa ni mdaliso mukamamvera chichoka pama audio pama tape pa nyimbo za record zimene mumamvera chikupita kwa kakamira kumwamba kwake posachedwa musangomva chotusi Parapanatisi, Kulibes, Musangonzo Tisi, Tony Niranda Tisi, Kulibes, Chifruka, Sasa Fulade, Miranda, Mim, Mufele, Kukaka Mila Kumalaka Laka Ache, Chifruka, Chirichonse, Chirinikutakake. Musamasolo kutala likipurunao musamasolo kutaucha akula likirado musamasolo kusolera mipingo ai chichonse chili mapeto ake asada fike mapeto masama ndivyo huitania ni kutsima wa Yesu Kristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wangu kwani mulipo masana Hamena Mungu nene kutambuye zona pantengo wa sodosi ndaba chikazeze ngati ai ndikungo pemperapo popanda kukaniza ndichitire chifundo Yesu mwana wa Davide amene mukupeseka operewera wasipesa noka operewera wasipesa noka olepera pachiyesu chimene chikubwerachi kuti simungapese manja kunene salenda kwa mbuye mbuye alemekezeke chifukwa chomwe cha Hosea amene apesedwa mayinga bambo pamene mapesa manja amenewa ndimawu pano ngati mtumiki wa mbuye chifukwa cha madwale anu chifukwa cha mafuta anu amene mukukumana nawo kudziko lapansi muli ndi odwala kumanyumba inu nomwe mukudwala inu nomwe muli ndi mavuto amene makanika kuathetsa mwa njira iyi kapena inayo
amene ali mumpande muno Yesu Kristu wativomereza kuti tisonkhane pano mupemphero limeneli akumule masauso, aphwanye nthenda zanu, achose kukakamira kwa zowawa za chananu. Mulungu wakumwamba amene takwadani ine ndipemphere nditanire Mulungu wa Israeli atayendesako bwino ndi mabizinesi tangoti si osakudwa, atayendesako bwino banja langouma mkale naye mwakumwama ARP tupi lafika tsopano pochoka masymptoms ndamva kuwawa ine. Mulungu mundichotse pasoketeka alichikwadile akapolo anu atakwesa manja wawo kumwamba. Ine ndikusantsina la Yesu Kristu kutsutsana choyamba ndi masauso ayeka apa nyumba zawo. Abantu awo ali mafuta mbuye kalanga ndakuwapa nkhope yanu ambuye Mulungu mukumule masauso, mutyole mchirikizo wa masauso awo Yehova, mutyole akapichi achosowa zawo maasana wano Yehova mutsina la Yesu Kristu. Anyanse amene akudwala alandire kuchira kwake mutsina la Yesu Kristu. Masana wangu Yehova Mulungu matoka amaendero amabanja antuwa alinde mtendere zikalido zamai ndaba habwera chato kuti mapembeza ngoma mtendere kwa nyumba zao palibe nena kwada Yehova mwachikula chifundo pokonsesa mafuto au anao sana kanisa kubera nao koma asunguzika mitundu kunena pano inu Yehova Mulungu wachata ndi deliverance masulani akapelani musinga samasauso pano pantengo wansondosi titaitalira patima wangu ndipo sitichalola kutakutikulawe atisunze wena anapidwa ndi ukapolo wa umphawi koma msonkhano uno masanala na mutsina wa Yesu mfumu ya mafumu ndi kutyola akapichi a umphawi. Yesu yeka amene amapereka zosowa kumoyo wa anthu ake koma ayendere anthu anu aliyense apita ndi umboni wakutha mafuto ache malinga ndi chifuniro chanu. Nyanga mfumu ya mafumu napaderadera iwo amene akumwa mankhwala, iwo amene akumwa ma ARP, kodi musapeza ali ndi mtalikitse moyo mtupi aine muachitira chifundo Yehova pochisa nthenda mudziwike matesti awiki imene akaonese kuti alibe matenda. Kwa inu Mulungu mwachita chosiswa chanu Yehova Mulungu anthu anu akapolo anu alichikwadire ahulirwa chifundo mwachitire chifundo mwakhululukire achepa nkhope yanu yeretsani konsani chipembedzo chathu konsani mapembedzero athu kuno kukapolo kumene tili tikuyembekezera zikakamizo koma mutimbese mtima Ambuye tidutse chigwa cha mthunzi wa imfa tikapezeke pakongolo dawa ngakhale mafuta angathe ngakhale mtendere ungathe chithandire kanisa ndi chiyani ndi chikondi cha Mulungu nsauso kodi ayi ndi ufulu kodi ayi ndi nkhondo kodi ayi wonse okwada pansi akuzipereka ndi kusindikizira pamaso panu kuti palibe chimene chipale kanisa ndi chikondi chanu. Chifukwa cha ichi ndikupereka m'dzanja lanu mpaka tsiku limenelo. Amen. Amen.